masuk Om, Acer One 14. Ini Acer One 14 yang tipe Z1401. Seperti biasa kita upgrade dengan racikan sederhana. Oh ya, ini cuman satu slot RAM-nya ya. Jadi mau nggak mau kita harus ngelepas yang lama dan kita ganti yang baru. Yang baru pakai ini 8 GB VGen satu keping. SSD-nya pakai ini Pioneer yang 128. Kemudian nanti harddisknya ini kita taruh di KD, ini gantiin KD, dan SSD yang tadi, SSD yang ini kita taruh di tempat harddisk aslinya. Ini KD-nya yang 9,5 mili ya kalau Acer One 14 ini. Sekarang kita lepas. Cara ngelepasnya pokoknya ini dilepas semua bautnya. Setelah bautnya dilepas semua, kita nariknya dari atas sini. Dari atas sini ya ke belakang sini. Intinya dari atas sini. Dan ketika sampai di sini hati-hati karena ini port audio jack-nya ini agak nongol. Jadi dia nutupin case-nya ini. Jadi nanti setelah tercopot pelan-pelan, ini case-nya kita majukan sedikit, baru kita tarik ke atas karena nyangkut. Nah, paham aja kan logikanya kan. Oke, kita lepas dulu bautnya semuanya. Kita cungkil sedikit dari sini, baru ke bawah sini, dan akhirnya hati-hati di sini. Dan ini dalamannya. Di sini ada RAM 1 slot, ini defaultnya 2 GB. Dan ini adalah harddisk Seagate 500 GB. Nah, nanti SSD kita taruh di sini. Dan KD-nya ini kita lepas dengan cara melepas baut di sini. Ini ada baut, kita lepas. Kemudian bracket ini yang ada 2 baut ini kita lepas juga dan kita pindah di KD ini. Nah, sekarang saya ngelepas harddisk ini. Sebenarnya mudah, tinggal geser ke kiri saja nih. Oh, kita tarik dulu ke atas. Nah, tarik ke atas. Kemudian tarik ke belakang. Ya, cara ngelepas harddisknya tarik ke atas sedikit, baru tarik ke belakang. Cara ngelepasnya tadi sudah, dan sekarang ngelepas RAM-nya mudah aja ya. Ya, saya lepasin dulu. Ini SSD-nya Pioneer 128 GB. Ini perbedaan RAM. Yang baru 8 GB PC3L 12800S. Dan yang lama kurang lebih seperti itulah persamaan dan perbedaannya. Kemudian ini nggak ada baterainya. Baterainya sebenarnya masih di perjalanan, mau dipasang juga, mau diganti baterainya. Dan ini harddisk yang tadi sudah saya pasang di KD, sudah saya baut. Dan keempat bautnya ini sudah didapat pada paket penjualan KD-nya, baut untuk megang harddisknya ya. Dan bracketnya juga sudah saya pindah. Ngerakitnya gampang aja ya. Kita masukkan dulu SSD. Bener gak ini? Oh, bener. Oh, gak bener. Ya, masukkan dengan sedikit dorongan ya, baru tekan bawahnya. Selanjutnya masang ini KD. Ya, sudah terpasang. Nah, ini bautnya. Kita balikin ke sini. Selanjutnya pasang RAM. Sulit nih, lepas dulu. VGen Rescue ini unik ya, banyak banget chipnya nih. Di sini 8,
Di sini juga 8, 16 chip. Yang tengah nih apa nih, SPD-nya nggak salah. Sakti juga. Dibandingkan yang ini yang lama cuman 4 chip aja. Alhamdulillah sudah kepasang semua. Ya, semua sudah terpasang, bautnya juga sudah terpasang. Jangan sampai lupa ini. Baterai aja yang belum karena masih di laut baterainya. Selanjutnya kita tutup aja ya covernya. Kita balikin ke sini. Ya, kita balikin dengan rapi tanpa paksaan. Perlahan. Selanjutnya ya sudah install ulang. Mau saya pakai Windows 10 ini. Ya, alhamdulillah. Mantap. Beres lagi proyek kita.